sekedhik lan monggo kula panjenengan sedaya sareng-sareng ndongaaken mugi temanten kekalih menika dados temanten ingkang leres-leres saged melaksanakan napa ingkang pun dawuhaken Allah dhateng ayat suci Al-Qur'an, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'di wa bima anfaqu fas-salihatu qanitatun hafizatul lil ghaibi bima hafizallah. Al-ayah. Dhateng ayat menika Allah Subhanahu wa taala memberikan secara garis besar apa itu kewajiban yang harus dilakukan oleh temanten kakung inggih menika anak kaula Ahmad Mufti Hakim dhateng ar-rijalu qawwamuna al-ayah. Lajeng ugi kewajiban yang harus dilakukan oleh temanten putri inggih menika anak kaula Arina Manasikan. Samangke kita milai tugas saking temanten kakung menika ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Menawi dipun kaji cara pesantren, qawwam menika saking lafal qaimun, qama yaqumu ala fahuwa qaimun, namung dipun alih anut wazan fa'alun li ajlil mubalaghah. Mungkin bapak-bapak saking pesantren tasih ing imut dawuhipun Imam Ibnu Malik, fa'aluna mif'aluna fa'ulu fi kasratin an fa'ilin badilu fa yastahiqqu ma lahu min amali wa fi fa'ilin qalladza wa fa'alun menika salah satu wazan sing yadulu alal kasrah. Kawula terasaken pilih ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa menika menawi dipun terjemahkan secara bebas pilih temanten kakung menika kedah saestu saged bertanggung jawab untuk membimbing dan membina istri. Nika qawwamuna 'alan. Dadi qama 'ala menika lebih mengarah kepada al-qiwamah, tanggung jawab, bukan hanya sekedar kuasa secara otoriter. Sebab wonten salah satu di antara aktivis wanita menika piyambakipun sempat menyinggung ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa menika merupakan sebuah ayat yang terlalu condong dengan kaum pria dan memberikan kesempatan mereka untuk berkuasa secara otoriter. Menika nuwun sewu mungkin orang itu tidak tahu arti qawwam dalam bahasa Arab yang sebenarnya. Dados qawwam menika mboten sebagai penguasa yang bersifat otoriter, tapi penguasa yang benar-benar bertanggung jawab ala ra'iyah. Maka dalam satu tafsir As-Sirajut Talibin menika dipun terangaken qawwamuna menika ayakumuna alaihinna kama yakumul walad ala ra'iyah. Dados suami harus bisa bertanggung jawab kepada istri sebagaimana tanggung jawab seorang penguasa terhadap rakyat. Dados menika merupakan tanggung jawab yang cukup berat yang diberikan oleh Allah kepada suami. Pramila anak kaula Hakim kedah siap mental untuk menjadi suami yang bertanggung jawab sebagaimana yang diperintahkan oleh Allah, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Lajeng kenapa tanggung jawab itu diberikan oleh Allah kepada suami? Menika dipun terasaken dhateng ayat terasipun bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'din. Atasipun ada dua sebab yang menyebabkan Allah mempercayakan qiwamah kepada suami. Kanten pertama menika amrun wahbiyun, sesuatu yang memang itu murni pemberian dari Allah Subhanahu wa taala, bukan sebagai kasab manusia. Napa menika? Inggih menika pilih tiang jaler menika secara khalqi dipun paringi kuwatul badan.
Pada umumnya secara normal tiang jaler menika badanipun kiat. Nek ana wong lanang kok badane menika mboten rusak lemah, menika tiang akan mengatakan, wong lanang kok kaya wong wedok, gerakane lingkat lingkut. Iku mesti akan jadi pertanyaan. Sebab memang khalqiyahnya tiang jaler menika kuwatul badan, kaping kalih kuwatul akli. Tiang jaler menika nggak ada kekuatan untuk berpikir. Cara gampangane wong lanang niku kedah kendel. Napa malih nganten anyar niku kedah kendel. Nganten anyar jereh engko dalu-dalu nang ana kucing kerahan terus mengkeret. Gak sida mantenan. Engko lagi nang ana sikus gludakan mengkeret. Gak sida mantenan. Nggih, sing nate dadi nganten niku kedah kendel. Memang itulah jiwa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka Sayyidina Ali ndawuhaken bilih sifat kendel niku apik nek dimiliki wong lanang. Kaya sok wangsulipun sifat jereh niku elek nek dimiliki wong lanang, tapi apik nek dimiliki wong wadon. Kenapa? Nek wong wadon niku kendel. Mangke keluyuran terus ngebarno dandanan niki. Mula nek tiyang wadon niku jereh niku sae. Atasipun tidak banyak meninggalkan rumah. Pramila dalam Islam keranten sifat istri menika jereh, maka Islam menganjurkan bahwa ketika tiang istri menika keluar rumah harus dikawal oleh mahram. Nggih, leres nggih. Tapi saknake nika kathah tiang Islam yang lupa dengan hal seperti itu. Nikilah sebabnya mungkin kalau kita baca di media banyak korban pelecehan seksual. Ini karena orang-orang istri banyak keluar tanpa didampingi oleh mahram. Sehingga kesempatan untuk terjadi itu sangat berpeluang besar. Maka menawi tiang Islam menika sadar dengan aturan Islam. Tiang istri ketika keluar rumah dikawal oleh suami, menawi sampun bersuami, dikawal oleh mahram menawi dereng nggadahi suami. Ini insya Allah kekerasan seksual itu akan menurun dengan drastis. Masalah napa wontenipun komite perlindungan istri dan anak itu tidak begitu berfungsi sebab komite itu akan menyelesaikan ketika hal itu sudah terjadi. Tapi Islam sangat bijaksana, antisipasi sebelum terjadi, maka baiklah ketika istri itu keluar didampingi oleh mahram. Ini dalam rangka antisipasi. Sedia payung sebelum hujan. Nek komite perlindungan anak dan istri ini dia bekerja ketika sudah terjadi kasus. Menuai kadang kasus itu tidak rampung 1 bulan, kadang 1 tahun gak rampung. Kapan bisa menyelesaikan masalah-masalah seperti ini? Islam sangat bijaksana dengan adanya wujubul mahram indah khurujil mar'ah min baitiha. Ini monggo kita perhatikan dan kita hormati sebagai kita orang Muslim. Hormatilah aturan-aturan Islam. Dados qawwamuna 'alan nisa bima faddalallah. Dados menikalah yang harus diperhatikan oleh anak saya yaitu Mufti Hakim. Jangan seperti di pesantren Anda belum punya tanggung jawab sing ana pokoke kudu turu ya turu, kadang jago ngantek larut malam. Tapi setelah kalian ini punya istri, ojo jagong dalu-dalu. Bar ngisak, berjamaah ngisak nggih langsung masuk kamar. Bahkan nek cara teng kitab nggih, teng kene fikih napa teng Uqudul Lujen, dados yaumuz zifaf menika tiang jaler diperkenankan untuk tidak keluar sampai tarkul jamaah oleh. Pokoknya ndekem nok njero kamar 7 dina 7 bengi gak usah lunga jamaah, itu ndak apa-apa. Nggih angkrem niku oleh niku lak sing ibadah paling enak niku kawin.
Mila sing nom-nom sing durung kawin niku ndang kawin. Dados ngibadah paling enak niku nikah. Mila wonten hadis ingkang nerangaken dados tarjamahipun ngaten. Dados matnul hadis boten kula waos. Dados nalika tiyang jaler niku mirsani istrine. Nazarallahu ilaihima nazra rahmatin. Ketika suami istri niki cek nganten kawak cek nganten anyar. Niku nek pandeng-pandengan niku akan turunlah rahmate Gusti Allah taala. Mila bapak-bapak sing tua-tua niku gak apa-apa denget nang kamar pandeng-pandengan ganjarane gedhe niku. Tapi biasanya wis bosen. Tapi niku jane mboten ngaten. Dados nganten kawak nganten anyar niku sami. Dados ketika suami dan istri niku sawang-sawangan dengan rasa kasih sayang, maka Allah akan menurunkan rahmatnya kepada kedua mempelai. Mangke menawi badane sawang-sawangan terus cekel-cekelan tangan. Tangannya dicekel diremet-remet. Kados jenengan ndek sik nom nika lak tesik eling ta. Niku kharajat dzunubuhuma min baini asabiihim. Maka akan rontok dosa-dosanya dari sela-sela driji kedua mempelai. Niki umum cek nganten kawak, cek nganten anyar. Nek gelem ngono, wong bojo-bojone dhewe lak halal to. Disawang-sawangan bangun terus dicekel tangane, diremet-remet niki dosane napa? Rontok. Jenengan dosane lak kathah nggih sami kalih kula. Niku nek mpun nggadah istri niku gampang niku. Pokoke cekel-cekelan tangan niku dosane do rontok. Lak eca to nggih. Nggih mpun niki pokoke ibadah paling enak niku kawin. Mangke menawi langkung dekat malih. Setelah cekel-cekelan tangan terus mau naik pesawat. Pesawat Buraq Airlines. Pirsa tah buraq niku maknane berburaq. Buraq Airlines niki maka Allah akan menurunkan rahmatnya. Wis pokoke nek pun naik pesawat wis pokoke rontok kabeh niku. Tapi ojo lali kados wau ingkang pun sampaiaken dening Bapak Kiai Mansur ketika mau nampik pesawat harus disiapkan lebih dahulu rudalnya. Rudal balistik untuk diluncurkan ke Israel ini harus dipersiapkan betul. Tapi ojo lali niku kudu diwacana bismillah ngeten. Niku kula tambahi. Dawe Syekh Yusuf ini kan harus dipersiapkan benar-benar kuat meluncur begitu jauh. Ojo sampai rontok di tengah jalan. Niki sebelum meluncurkan itu harus baca bismillah. Maka adalah sebuah hadis, niku hadisun sahih rawahul Bukhari. Lau anna ahadakum idza arada ayyati ahlahu qala bismillah Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitana ma razaqtana. Fa innahu idza utiya fi dzalika baladun lam yamsasu syaitan abada. Nek suami istriku nalika arep numpak pesawat, gelem maca bismillah. Niku aja lali aja kok terus kaya pedus Jawa brag-brug. Tapi kedah kita siap mental. Mila tiyang jalan niku diparingi Allah akale kuat. Artinya harus mampu napa nggih mengendalikan moral. Jadi nek pun ngoten niku kadang wong niku lali. Kadang santri niku wis lali ndungane. Niki kedah eling niku ketika mau naik pesawat niku kedah maca bismillah. Lajeng Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitana ma razaqtana. Niki hakim kudu hafal, santri mosok gak hafal. Niku wonten teng Adhkarun Nawawi, dateng Riyadhus Shalihin niku kudu dibuka dihafalno sik iku. Aja ndredeng kok lali kabeh. Niku sangat penting dawuhipun Kanjeng Nabi, kalau pasangan suami istri ketika mau naik pesawat mas menika doa. Kok ketepaan setelah naik pesawat itu jadi anak.
maka anak itu tidak akan diganggu setan abadan. Ini salah satu proses untuk mencipta anak yang solih. Jadi saya kira anak do kurang ajar itu kadang menawa bapakane lali ndonga niku. Lah niki sing anyar-anyar iki durung terlanjur, sing wis terlanjur pun kadung duwe putu nggih aja gelo nek anake utawa putune niku nakal. Karena niku salahe bapake kenapa ndak ndonga ngoten nggih. Jadi malah nek ana anak nakal niku jangan sepenuhnya anake didukani. Tapi niku mungkin bapake dulu rada nakal. Lali ndonga. Dados niki salah satu proses nggih untuk menuju mencetak generasi yang solih. Niku mboten cukup di pondokno teng pesantren. Tapi harus dimulai dari awal sebelum menimbakkan rudalnya. Maka dalam sebuah hadis ini dalam proses awal yang perlu kita laksanakan untuk merencanakan generasi yang solih. Kanjeng Nabi dawuh lahmun nabata min haramin fannaru aula. Ini menawi kita uraikan daging yang tumbuh dari makanan yang haram, maka daging itu akan mengantarkan orang itu ke neraka Allah Subhanahu wa taala. Pramila daharan itu sudah hati-hati. Maka dalam satu hadis Kanjeng Nabi fattaqullaha fin nisfil akhir. Kaman tazawwaja faqad kamula nisfu dini falyattaqillah fi nisfi al akhir. Menika masalah penggawean. Takutlah kepada Allah di dalam melakukan separuh yang lain inggih menika memenuhi kebutuhan hidup. Menika kedah benar-benar dicarikan rezeki yang halal sebab menawi boten menika lahmun nabata min haramin fannaru aula. Sakmake menawi kita berpikir lebih panjang. Nek daging sing tumbuh dari makanan yang haram itu akan lebih berhak untuk mengantarkan orang itu ke neraka Allah Subhanahu wa taala. Bayangkan kalau sperma yang jadi anak itu dari sari makanan yang haram, maka akan mengantarkan anak itu ke neraka Allah Subhanahu wa taala. Niki yang kita harus berpikir panjang. Jadi persiapan anak soleh niki mboten cukup di sekolahno, di pondokno, no madrasah, dikon ngapalno Quran. Tapi kalau nutfahnya itu dari nutfatin saking haramin, maka itu akan mengantarkan anak itu ke neraka Allah Subhanahu wa taala. Niki yang mungkin kita lupa. Rumangsane wis joko pesantren, anakku wis dadi saleh, mboten ngaten. Tapi banyak faktor-faktor yang harus kita pertimbangkan di dalam menyiapkan anak yang saleh. Mulai dari awal makanan. Kita harus siapkan dengan baik makanan yang benar-benar halal. Jangan sampai nutfah yang nanti jadi anak itu nutfatin min haramin. Ini satu. Kedua, niku proses selanjutnya setelah jadi anak dan anak itu sampai ke usia sekolah. Niki juga kita berpikir atasipun ngaten. Anak itu perkembangan jiwanya sangat dipengaruhi oleh lingkungan. Lingkungan yang terdekat adalah al-walidin. Maka hadis Nabi mengatakan kullu mauludin yuladu alal fitrah wa innama abawahu yuhawwidanihi wa yunassirani. Al-hadis. Jadi anak itu ketika lahir itu ala fitratil Islam. Kenapa? Sebab semua arwahul khalqi di zaman alam arwah menika dateng ayat menika menai Bapak asnawi mungkin saya apal kula gak pati apal niku. Alastu bi rabbikum qalu bala. Di zaman alam arwah menika roh itu dikeluarkan oleh Allah dan didhawuhi Allah alastu bi rabbikum. Alakah Anda enggak tahu kalau saya ini adalah pangeranmu? Qalu bala. Semua ikrar nggih Gusti. Kula mengakui nek panjenengan menika pangeran kula. Dadi semua menika mengakui wahdaniyatillah. Ini sebabnya Rasulullah dawuh kullu mauludin yuladu alal. Memang fitratul Islam, fitratul insan itu al-wahdaniyah.
Ketika alastu birabbikum qalu bala. Maka Rasulullah dawuh kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Tapi kenapa kok dadi abang dadi ijo? Niki karena pengaruh lingkungan. Lingkungan yang paling dekat adalah al abawen. Maka Kanjeng Nabi dawuh wa inna ma abawahu yuhawidani. Ini artinya anak itu perkembangan jiwanya akan dipengaruhi oleh lingkungan. Sementara lingkungan yang paling dekat dan paling akrab dengan anak adalah al abawen. Maka Kanjeng Nabi dawuh wa inna ma abawahu yuhawidani wariyasironi. Maka ketika kita sudah nawaitu kawin, kita harus siap menjadi contoh yang baik ketika nanti kita jadi orang tua. Mila sejak menikah anak kula Mufti Hakim sekalian kedah mulai siap mental untuk jadi bapak dan ibu yang bisa memberikan contoh-contoh yang baik kepada anak. Sebab napa anak sebelum keluar ke sekolah itu akan diasuh oleh orang tua. Di sekolah paling-paling 7 jam. Sehari semalam 24 jam, maka 24 jam dikurangi 7. Ini tanggung jawab tiang sepah. Tiang sepah harus mampu memberikan contoh-contoh yang baik. Dan nek misalipun kok tiang sepah niku teng griya gaene tukaran kali ibune. Nggih aja kaget nek anake nanti metu dadi jeger. Lak ngoten nah. Sebab dia sering melihat adegan tukaran teng griya. Mila bapak-bapak niku ape tukaran ngenteni nek anake pun tilem. Jadi ben anake niku gak terdidik dengan jiwa tukaran. Niki wa inna ma'abau. Menika merupakan sebuah realita ingkang menawi kita mengamati kehidupan itu kita akan tasdik dengan dawuhipun Kanjeng Nabi wa inna ma'abawahu yuhawidanihi wa yunasirani. Anak sebelum keluar ke sekolah umur 3 tahun, kawan tahun, gangsal tahun niki banyak di rumah, kita harus memberikan contoh-contoh yang baik. Kula niku nate dados kula amati nggih, kula niku nalika nggadah putu nggih ingkang sepindahan niku kempal kawula dados anak putu kula niki kula didik dados mbae ibuke menawi rembakan kalih anak menika dipun ajak rembakan mawi basa Jawa krama. Putu kula mboten kula ajari bahasa Indonesia utawa bahasa Inggris, tapi kira kulinaken bahasa daerah. Kula ajak cara Jawa krama. Akhiripun ketika masih di rumah niku sae. Menawi badhe lewat dhateng ngajenge tiyang sepah menika nggih amit nuwun sewu. Niku antara umur 3-4 tahun sebelum campur dengan anak. Sampai nanti kula ajak kisah niku nunggang mobil niku ajek nyimpangi truk niku amit truk. Terus piyambake iki nuwun sewu kalian truk mergo diajari nek apa ngliwati uang niku kan nuwun sewu. Ini napa jiwa anak, napa jari tiang sepah. Tapi barang pun teng TK besar kelas gangsal, kelas TK kelas umur gangsal tahun 6 tahun dia sudah serawung dengan TK besar. Niku ternyata bahasa-bahasa krama halus niku napa nggih radek luntur. Kadang niku metu pisoi. Padahal teng griya niku gak tahu ana wong mison mboten nonton. Tapi karena dia di lingkungan sekolah itu banyak anak-anak yang tidak terdidik, maka muncullah ucapan-ucapan yang tidak sopan dan tidak santun.